Oh, nung ang tang khun tusa. Ang ta khain. Nung haing din chele, ang colour nai din chau. Nahari, sini bazar hwnkhe bo sini area hwnkhe bo aswk no naithokya. Bwswk naithok naidi pura. Kaijakna naikhe invite rwna phunukno. Jesto mas lai khangkhe. Thaijwk thaiphung mung bai khe kaijakna phubo. Dogan kwtal khulukmani chwng. Kisa, kisa, kisa khe rang khati lai khuluk laimani. Ang bo tamni. Customer phai wngwi tongkha. Ang bo tamni. Ang khati khaima se kom ma se bo je tongmani abo chalai gra ni so. Sabung kutung ma loge na sele da. Yang asidi. Mokhe new student. Ni mung tak mo? Sanya. Satung tungmani watwi wari rikha tabuk khe ko. Watwi ma wakha satung be. O bag no rabwi nai ang hor wngwi tongo, tamo hor wngkha video bada khaimaya aboni bagwi no haiphano bag kom. Good morning, phung kaham jotono no, tei hani hai lamsogo norok jotono ani channel o. Tini hwnkhe pura nokha naithok chumui naithok bai lamsogwi rwkha hai ko. Din kaham thangnai tini. Je nai nai rok ni. Nokha naithok onek ta nokha naithok. Satung tungkha. Naithok kha onek. Chwngno bagwi nai suru wngkha tini simi shopping suru. Tiprasa rok ni hwnkhe oro simi shopping, oro simi shopping o Tiprasa rok hwnkhe. Omo kwrwi hwnkhe wngya. Iko plastic wire. Ba mereng jat mang chwla somo. Double wire bwswk si dor khe. Hwnkhe chwng nogo than ai ang than nang liya lasa. Bwswk na 50 da? O, double wire da na kha? O, nung ang tang khun tusa. Ang ta khain. Nung haing din chele, ang colour nai din chau. Jamai nai din phan sadi ba. Jamai nai ya. Ni choice ba, choice mili ai da. Kwcharo saliya. Nahari, sini bazar hwnkhe bo sini area hwnkhe bo aswk no naithokya. Bwswk naithok naidi pura. Jok jok. Acha, ang nono kaisa sanda tabuk. Nokha da naithokjak nwng sadi tabuk. Nokha naithokjago. Satung da tungjak? Satung tungjak ya? Aram nangjak to. O nokha naithokno nugwi kaisa jinis muitu man tongkha ta ang. Naithokjagwi tongo do ang nokha sumo mar kheno. Haiphano bwswk kosto rwi tong nai chwngno tongo abono chwla rok bwrwi rok naithok naithok nai ta hamjak di olo kosto mano bo naithok naithok mano omo thik no nangwi tongkha ta. Naithogwi kunu lab kwrwi si nukha da. Naithogwi kunu lab kwrwi si ko naila bwswk naithok. But bwswk tungwi kosto wngwi tong. Sitara no sa o kosom sitara boro bwswk thanda wngwi tong saina manno. Naithok rok naithok rok yano. Ang sitara khe achai mano onek lab wngkha. Tungkha, tungkha, tungkha. Naithok simi si huda. Satung. Wngkha nari yang shopping khaio. Kaijakna naikhe invite rwna phunukno. Jesto mas lai khangkhe. Thaijwk thaiphung mung bai khe kaijakna phubo. Ang bisas khainani. Ani ako borok ani video tangai nai bo ano chajagwi nai. Borok ano bisas khai nai ta tang chajak ai bisas khaina ba. Mobile dogan kwtal khulukmani chwng. Kisa, kisa, kisa khe rang khati lai khuluk laimani. Ang bo tamni. Customer phai wngwi tongkha. Ang bo tamni dalo rwjak. Je tongmani abo sai ta hamo. Ang sana nangya. Je tongmani abo chalai gra ni. Ang khati khaima se kom ma se bo je tongmani abo chalai gra ni so. Satung kutung ma loge na sele da. Olo hati mangya nai kano. Paimaya ang. Ang le tiya sarong ma, isa mo ban khai jalo se ma payan. Hoji rok ma ta asa de inge. Ang le asa hai bekar rok ma hamjago. Nogo asugwi sai tong na. Rega tangwi sa. To sin dogan mo. Thaisuk jagana, thaisuk kumun ragana tabuk, thaisuk kumun rawi sagana dibor jora. Jeni colour sitra ma khe pura munthai ya hai khe kabo mobile o hwnkhe, but real o onek kaham chwng tong blasa. Saimanya tangwi je mobile atwi khe ka. Chagrana. Ha. Kosom kosom sibo naisik da. Sudi. Sun chanai to. Muya ko hwnwi sama da bahai khe mubai kha sa. Tep se tongna tang khe. Mangno kha kana. Lesu le mal chaliya kwrwi kha bazar o bo. Ha? Lesu kwrwi bazar o. Bahai lesu. Lichi, lichi. Yang aisidi. Mokhe new student. Ni mung tamo? Sena. Sena. Sena Debbarma. Nini khe? Masia. Masia. Do thani asuk di photo bunani agoi basa di. Thani. Nok ni basa di photo bunani nok no. Yang aisidi. Muni di. Ba photo muni di. Hi ke muni. Bwrwi naithok naithok, borok khe class thangsa, student kwtal mo khe, post puila phaina tongmani. Naisikla, norok kwnwi naisikla ya? Sab naithok sadi. Ang, ang. Ang le? Bona thang. Ang bo naithok no. Oh. Hindi ako. Hindi. Kalai nasi. Asa. Satung tungmani watwi wari rikha tabuk khe ko. Watwi ma wakha satung betlai tungkha hwnkhe watwi ma wao. Emni bo 25 ni simi, 25 May ni simi markhe satung tungnai hinwi nai salaio. Iko aswk khe tungkha tini ma sailap kwrwi. O chumui rok naithok naithok huda se hinwi ma tongo. Kosto rio hinwi. But tabuk khe ko satung tungmani watwi wari rikha ta. Thanda rwngsio tak se. Nokha swtwi mang kuphuru watwi wakheno. Satung bo tungo, watwi bo wao de, salo khe satung tungo, sari koko watwi wao. Amayo andra kundra kosom khe nukjagwi tongkha ang khe. Emne bo kuphur ya, but ang sugo ya ta. O bag no rabwi nai ang hor wngwi tongo, tamo hor wngkha video bada khaimaya aboni bagwi no haiphano bag complete wngya kho, yasa simi se photo rabjak kho, hinkhe norok o bag ni design no full video rabmani vlog video da naina muchung ta vlog ya, video da naina muchung o bag rabmani o design no omo to tabuk o saka o. Pink colour, pink colour rwnai. Agi bo ang omo hai rabjak se, hinkhe jara nukjak rok to saimana, nukjaya rok, jara bag ramna rok, mohai design ramna rwngya rok, naina rok muchung comment khai sadi, hinkhe ang nokno full video swnamjak tongo ta, haiphano norok naina muchungya hinkhe tei kaisa channel o upload khainai, naina muchung kha hinkhe channel o no upload khainai, norok naina muchung kha hinkhe sadi to. Ang phunukgwi nokno, hinkhe ang norok jodi naina muchungya hinkhe teisa complete wngmani pore simi phunukgwi rwnai ta, full video rwglak ta. Hinkhe tabuk hor wngkha 12ta baijak nai tongkha. So, tini bagwi aswkno hor kaham jotono no. Bye bye, good night.